Jadi di hita angka na marhahamaranggi, tarlumobi ma hamu anggi nami na huboto hami di huta on. Songon i nang boru nami, bere dohot ibebere. Ala nunga sahat hita tu pogu ni alaman ni berenta di bagasan tingki on, i ma di Sarbagi on. Parjolo ma hupasahat hami tu hamu anggi nami na hudapothon hami di tonga ni huta on. Marsoara ma hamu parhaduli. Inna roha nami nian bapatua, ala ro do hamu. Tandok nami ma, tandokmu, pandokmu ma, pandok nami. Songon i ma hupasahat hami tu bapatua nami mardongan mauliate. Mauliate ma, dos ma rohanta parhaduli. Gabe ma jala horas. Loloan saur matua. Di hamuna keluarga besar ni ibebere nami marga Sirait. Barita pagabe tumodakkon sitadoan. Arimu do gabe ala hubereng hami tangkas do hamu marsiolooloan. Tarlumobi ma nang di hamu saluhut angka pahompu nami. Hubereng hami sada do rohamuna, mauliate ma di Tuhan. Songon i ma nang di hobere Ompung Rodi. Rodi. Mauliate ma di Tuhan. Ala nunga denggan ulaonta di bagasan ari on, i ma ulaon parsaurmatuaon ni bere nami Sirait, ibebere nami Sirait on. Dison hami jongjong bere. Angka tulangmu. Di na ro joujou i ma parhite parsaurmatuaon ni bere nami di tingki on. Nangkin huboan hami do angka nantulangmu boras pir ganti ni eme na marlundu. Asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna bere nami angka pomparanmu, sai lujuluju ma nang angka pansamotan. Emma tutu. Suang songon i di bagasan sadari on, diboan hami ulos torop rambu. Asa anggiat ma lam tu toropna pinomparmu tu joloan ni ari on. Ganjang umurmu. Songon lobi songon ganjang ni umur ni bere nami Sirait on. Asa dapot songon didok situatua, tio aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Nunga siganjang umur ni bere nami on, jala sitongkin pinompar, mauliate ma di Tuhanta. Suang songon i ma nang di hamu angka naposo. Asa dapot songon hata ni situatua mandokkon, ganjang inna urur ni ruma, ganjangan umur urur ni sopo. Ganjang umur ni na matua, na saur matua on, sai gumanjang ma umurmuna angka pinomparna naposo. Emma tutu. Alani ma di hamuna ibebere nami saluhut. Di dos ni roha nami, huboan hami do songon ulos. Ulos palas rohamuna, ulos daging, asa las nang pamatangmuna, asa pir tondimuna. Raja ni bere, tung holan tu pahompu nami pe hupasahat hami. I ma pinompar ni berengkon Sirait on. Pitu ma pinompar ni berengkon dohot ma tu pahompungku Siampudan. Na so marrumah tangga dope, asa anggiat marhite pasupasu nami dohot tangiang nami. Manjou ma sian na jonok, manggora ma sian na dao, sirongkap ni tondi ni pahompu nami Siampudan on. Jadi di hamu angka pahompu nami, sude ma hamu ris sada be bahenon nami. Gabe, gabe. Nang pahompu nami Panggoaran, parsanggoman ma pahompu siananak, jala parsanggoman ma tu pahompu siamboru. Gabe. Songon i ma anggo na ulos na boi tarbahen hami di hamuna, ibebere nami marga Sirait. Laos mangihut dope nuaeng angka anggi nami. Alai raja ni bere, dung pe hupasahat hami ulos na sian nangkiningan i, mangihut ma nuaeng angka anggi nami. Laos di tingki na manortor mamohon i ma hita ate, pasahathon ulos sahat tu hamu angka pinompar ni bere nami saluhutna. Songon i ma pangidoan nami, raja ni bere nami. Bohana? Tarsongon i ma pangidoan nami. Gabe jala. Hamu bere nami. Gabe jala horas raja nami. Las roha nami. Jadi, ala naeng pasahat ulos nama hami. Parjolo ma tu bere nami baoa ate, tu pahompu nami. Mungkin pahompu adong.